الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал ва яцал, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Араб дарсида нилъеца бицана, кӀалъай гьабунаха, Рамазан моцӀалъул кӀал тӀад гьабиги, цинги гьеб тарав чиясул хӀукмуги. Нилъеца бицанаха, нилъеца цересел дарсал машгидалда гьарулел рукӀарал, батӀияб тӀехьалъан гьарулел рукӀана. ГӀумдатус-Салик абураб тӀехь букӀана гъоха, гъоб Мустафа бугъаца тӀад хӀалтӀи гьабураб гьабги гьесулго тӀехь буго, гьесда цо кӀиго гӀалимчиясги тӀад хӀалтӀи гьабураб, хъвараб, Аль-Фикъгьул Манхаджи, гьелдасан нилъеца гьарулел буго дарс буго гьаб, гьаб тӀехь гӀурус мацӀалда перевод гьабурабги батила, бугин ккола дида, къварагӀарав чиясе, нилъеца гьанисан гьарулел руго гьел дарсал. Гьанже жакъа нилъеца кӀалъай гьабила, иншааллагьу рахӀман, Рамазан моцӀ байбихьи сундалъун чӀолеб, диналъул вацал. Гьелеб нилъер гӀемер дагӀба-рагӀи букӀунеб жо халкъалда гьоркьоб, ккарабги, ккечӀебги, лъалевги, лъаларевги щинав чияс кӀал рагьулеб бакӀ, диналъул вацал ва диналъул яцал. Хасго интернетал жаниб къварагӀел гьечӀебщинаб жо, метер Аллагьасда цебе жаваб кьезе жидеего нугӀзал гӀемер гьарула руго, диналъул вацал. Щай? Щибизе къварагӀараб жо? Дидаги дудаги цо жо лъалареб мехалъ, давай нилъеца бегьулелъун батани гьеб масъалалда жаниб, гьеб хӀукмуялда жаниб, гьеб жоялда жаниб кӀал къан тезе буго. Лъалица бицине букӀине. Гьеб лъикӀаб бугелъул нилъее Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, диналъул вац ва диналъул яц. Нилъеца гьеб бицинчӀун танани лъалареб мехалъ, лъикӀаб буго, Аллагьасда цеве жаваб кьезе ккезе гьечӀо. Амма лъаларебщинаб жо, ккечӀебщинаб жоги бицун, гьеб жо бицараб мехалъ, мацӀалъ рехизе руго чӀужугӀаданалда жаниб. Аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинан мацӀги ккун аварагас абураб: «Гьалъ гурищ дила мун жужахӀалъул тӀиндего рехизего вугев?» Ав кама къал. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ цӀодорго рукӀине ккола. Гьеб магӀнаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб гьеб мацӀалъул хӀакъалъулъ. Гьелъ моцӀ, Рамазан моцӀ байбихьи чӀола, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда бачӀиналда рекъон, кьучӀаб хӀадис, нилъеца жинда гӀамалги гьабизе кколеб, жинда нахърилълъанхъизеги нилъ кколеб, тӀадабги бугеб. Гьале хӀадис. Гьалда тӀасан бугеб гӀалимзабазул кӀалъай буго цинги гьеб Рамазан моцӀалъул байбихьиялъул хилаф гӀалимзабазул гьоркьоб ккарабги, ва гьелда релълъарал цоги хӀадисалги руго, батӀи-батӀиял. Гьелъ гӀалимзабазул гьоркьоб ккараб хилаф буго гьеб, разногласие буго, кин щиб чӀолебали, нилъ кӀалъайзе жо, диналъул вацал, гьениб жаниб тун гьечӀеблъи нилъеда лъай. Нилъго мунагьалъулъ ккезе гьаруге гьелъ. Гьел гӀалимзабазул гьаналги кванан, нилъеда лъайзе ккола абулеб рагӀаб батила нилъеда гӀалимзабазул гьан букӀунин загьру жубараб. Гьелъ чӀвала цо къоялъ, диналъул вац мун, я ва яц, нилъ, гьелъ лъайзе ккола нилъеда, диналъул вацал ва яцал, нилъ, гьелъ халаса лъолелъи бегьуларо гьединаб жо гьабизе. Аварагас аму, гӀалайгьиссалату вассалам: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته». Нужеца кӀал ккой Рамазан моцӀалъул, ва гьединго Рамазан моцӀалъул кӀалги биччай нужеца, моцӀалъул ахиралдаха, моцӀ бихьиялдалъун. МоцӀ бихьиялдалъун кӀалги ккойин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, моцӀ бихьиялдалъун моцӀалъул ахиралда кӀалги биччайила. «فإن غم عليكم», аварагас абуна цинги, нага моцӀ бихьулеб хӀал гьечӀо. МоцӀалъул байбихьи, Рамазан моцӀалъул началалда, байбихьиялда ва Рамазан моцӀалъул ахиралда моцӀ бихьулеб хӀал гьечӀо. Масала босанани, накӀкӀал лъун руго. Цинги щиб гьабизе, бихьуларо гури моцӀ. Цинги абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «فأكملوا عدة شعبان 30 يوما». Нага моцӀ бихьичӀонани нужеда, бихьулеб хӀал гьечӀонани моцӀ, къватӀиреги рахъана, магӀардеги рахъана нилъер гӀадамал, диналъул вацал, рахъун, рахъунарин абуге. МагӀардеги рахъуна, моцӀалъул халги гьабула нилъер гӀадамаца, диналъул вацал. Нилъеда ккоге гьабуларин, була. Нилъухъ балагьизе тарал чагӀиги руго Дагъистаналда, нилъеда тӀаса рищарал чагӀиги руго Дагъистаналда, гьелезухъги балагьулел, Гьениб магӀарухъ цоги гӀадамалги лъухъ балагьулел, магӀардеги рахун дуре мугӀрузе тӀой-тӀойги унги балагьула моцӀ, диналъул вацал, балагьуларин абуге, нилъеда гьеб жо ракӀалда ккоге, нилъеда лъаларелъул нилъеца гьединищин жо бицуна. Лъалареб жо, жиндаго лъалареб жоялъул тушман вуго инсан, битӀараб буго. Гьеб инсанасул рекӀелъго бугеб жо буго, жинда лъалареб жоялъул тушман вукӀун. Данде вагъулаго. ЛъалачӀолъул сагъоб. Гьелъ, диналъул вацал, лъан букӀине Дагъистаналда жани нилъер халкъалъ моцӀ тӀалаб гьабулел чагӀи руго. Гьелъ абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нага бихьичӀо тӀалаб гьабун нужецеб, батичӀо, зодоб бихьичӀо, ракӀлъун букӀана, масала, босанани, гьеб мехалъ тӀубайзабила ШагӀбан моцӀалъ илда цебе, Рамазан моцӀалда цебе бугелъул, моцӀалъул ШагӀбаналъул 30-гоги тӀубайзе гьабун, илда цебе ШагӀбаналъул моцӀги хал гьабулха, ШагӀбаналъул моцӀги хал гьабулна нилъеца, цинги ШагӀбаналъул 30-гоги тӀубайзе гьабейила, цинги кквейил тӀоцебесеб Рамазаналъул нага моцӀ бихьичӀунани. Нилъеца илдасанго бичӀчӀине ккола гьелин жаниб тонкость, диналъул вацал. Значит, моцӀалъул букӀунеб буго 29 къоги. МоцӀ бихьанани 29 ккезе ккан буго. МоцӀ бихьичӀонани гурони, аварагас абичӀелъул 30 тӀубайзабин. Гьелъ дагӀба гьабизе гьуар, диналъул 39 букӀунареб моцӀалъул букӀуна. 29 мекъасе ккана, 29. 30-алда 9 гуро, 29. 29 букӀуна моцӀалъул. 30 букӀуна нилъее бихьизабураб шаригӀаталъ моцӀ бихьичӀонани нилъеда кквезе. МоцӀ бихьани 29-ги ккун кӀал биччала. 28-ялъул хӀукму щиб бугеб? ШаригӀаталда жаниб гьечӀо 28 кӀал. Гьеб мекъи буго. Гьединаб жоги бицун махсараги гьабизе бегьуларо нилъер гӀадамаца гьабулел махсараби. 28 кӀалги ккун, моцӀ бихьанани нилъеда нага, вдруг. Гьединаб жо ккезеги рес бугелъул. 28 кӀалги ккуна чияс. МоцӀ бихьана. Гьанчи щиб гьабизе бугеб? КӀал биччайзе буго. Биччайзе буго кӀалги, гӀидалъул къоги гьабизе буго, амма цо кӀал бецӀизе ккезе буго. Щай? Щайгурелъул 28 кӀал букӀунарелъул, 29 гурун кӀал букӀунаро, яги 30. Гьелъ 28 кӀалги ккун моцӀ бихьанани, кӀал биччазеги тӀалъула, цинги цо кӀал гӀидалъул къоялъ кӀал кквезе бегьуларелъул, метерсеб къоялъ бецӀизе ккола гьеб Рамазан моцӀалъул цо кӀал. Гьедин щай ккаравин абунани, гьеб ккезе рес бугеб гьединан буго, щайин абунани тӀоцебесеб кӀал нилъер мекъи кканани, вдруг инсанас кколеб, гьеб мекъи кканани ккезе рес буго тӀоцебесеб къоялъул кӀал кканани гьединги гьабун, моцӀги бихьичӀогун, 30 ШагӀбаналъулги гӀезабуна, масала, босанани, цинги кӀал ккунани, гъоб моцӀ букӀун буго зодоб, бихьичӀо нилъедагун, вдруг ккезе рес буго гьединан. Ва гьедин ккезе рес букӀуна мун нилъ цоги ракьалде рожун анани. Жакъа самолеталда мисалалъ босанани, гьанисан рожун ан Америкалде, Америкалда кӀал ккун ругел чагӀазул кӀал биччан батана, метерсеб къоялъ кӀал биччана гьел чагӀаца, моцӀ бихьун гьезда, масала босанани, Япониялде ан вожун, Япониялда, масала босанани, моцӀ бихьун, Америкалда яги кӀал биччана гьев чияс. Гьел гӀадамазда цадахъ гьезул гӀидалъул къоги букӀун, моцӀги бихьун гьезда. Гьесул 28 гурун гьечӀо, гьезул 29 гӀана. Гьесдаги тӀалъул кӀал биччайзе цадахъ, гӀидалъул къоги гьавизе буго гьес. Гьезул гьениб кӀал кквезе бегьуларелъул гьесие, амма цо кӀал кӀиабилеб къоялъ, гӀидалъул къоялда хадусеб къоялъ бецӀизе ккезе буго цо кӀал, щай кӀал букӀуна 29, моцӀ бихьичӀони гуронани 30 гӀуваро. Гьедин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъ нилъеца, диналъул вацал, дагӀба-хъвей гьабизе бегьуларо гьеб жоялъул хӀакъалъулъ, нилъеда цо жо лъалареб мехалъ. Гьеб буго шаригӀаталъул хӀукму, моцӀ бихьаниги абун, цо гӀадилав нугӀ вачӀанани Рамазан моцӀалъе кӀал кквезе, гьеб шаригӀаталъ гӀола. ЦохӀо гӀадилав нугӀасда моцӀ бихьанани, гьев чиги вачӀана жинда моцӀ бихьанин абун, шаригӀаталъ къабул гьавулев нугӀги вукӀине ккола гьев, бокьа-бокьарав чияс бицарабщинаб жоги къабул гьабуларо шаригӀаталъ, гьединаб расигурщин жо къватӀиб гьабулевги чи, жиндие бокьухъин хьвадулевги вугев чи, гьединабщинаб жо шаригӀаталъ гьединав чиясул рагӀи босуларо гьедин бакӀалда. Гьелъ шаригӀаталъ къабул гьавулев гӀадилав нугӀас нугӀлъи гьабунани, цоги гӀола нугӀ Рамазан моцӀалъе кӀал кквезе байбихьиялъе, гьев чиясул нугӀлъиги къабул гьабун, гьев чияс нилъеца кӀал ккола. Цогищинаб моцӀазе кӀиго нугӀ къварагӀуна. Рамазан моцӀалъул ахиралдаги моцӀ бихьизе бихьанин абун кӀиго чи вачӀин ккола кӀал биччазе. Гьеб щай? Щайгурелъул гъоб буго Шаввалалъул моцӀ. Гьединанги гьабун, чи вачӀараб мехалъ кӀал кколаха, моцӀ бихьунин абун. Ва гьединго, диналъул вацал, нилъер гьаниб букӀунеб кӀалъай жо, цоги ракьалда кӀал ккун, нилъер ракьалда тӀад кӀал ккойчӀогун, нилъер ракьалда тӀадги цо-цояца кӀал ккун, цо-цояца кӀал ккойчӀогун биччан, цо-цояца биччан, цо-цояца ккун, гӀидалъул къо цо-цояца гьабун гьабичӀогун, конечно, лъикӀаб положение гуро гьеб жо. Гьеб лъикӀаб хӀалги гуро. Бусурбабазда гьоркьоб гьединал рикьалаби нилъеца гьаризе, гьеб нилъеда рекъезеги рекъоларо. ШафигӀил мазгьаб ккун цоял чӀун, ШафигӀил мазгьабалда ругел чагӀи руго нилъ, нилъер кинабниги Дагъистанги нилъеда лъала, гӀемерисел чагӀи, абалъ ругел ШафигӀил мазгьаб ккурал чагӀи руго. Илда нахърилълъанхъун, илда гьелъул, гьес ШафигӀил мазгьабалъул ахӀкамазда нахърилълъанхъун ругел чагӀи. Цинги цоги мазгьабалда гьелъул хӀукму цо дагьаб батӀияб буго, диналъул вацал. Гьелъ цинги нилъеца, нилъеда лъайзе ккола, нилъеца гьабалъ бицунеб бугеб жо буго ШафигӀил мазгьабалъул. Нилъеца цоги мазгьабалъул бицунеб гьечӀо. Цоги мазгьабалда жаниб гьениб хӀукму цо дагьаб батӀияб буго. Цинги гьединанги гьабун, цоги мазгьабалда рекъон кӀал ккурал чагӀи ругонани, цоги мазгьабалда рекъон кӀал биччалел чагӀи ругонани, нилъеца гьезде дагӀба-рагӀа гьабизе бегьуларо. Нуж мекъал ругин, нужеца гьабулеб щибин, гьединан кӀал нужер бикӀинчӀин, кӀал нужер рикӀкӀунарин, кӀал нужер хванин, гьеб жакъа Рамазан моцӀалъ тӀоцебе къо гурин, гьединабщинаб жо абизе рекъоларо, диналъул вацал, гьездеги, гьез нилъеца рекъон кӀал ккун гьечӀинги абун, яги нилъеца гьезда рекъон кӀал ккун гьечӀинги абун бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб разногласие бусурбабазда гьоркьоб букӀине бегьуларо, гьеб жалго имамзабазда гьоркьоб бугеб жо рагӀаби руго гьезул ижтигьадатал, гьезул, гьезда нахърилълъанхъун гьез кколеб гьеб, нилъеца гьезда гьедин щиб абизе бегьуларо. КӀалги къан, ккураб кӀал жинцаги ккун, биччараб кӀал лъидал нахъе виччаница биччараб, кӀалги къан ругонани, гьеб бищун лъикӀаб буго нилъее. Нилъеца гьедин дагӀба-хъвей гьабуна, диналъул вацал, бусурбабазда гьоркьоб рикьалабиги лъугьуна, жахӀда-хӀусудги лъугьуна, ццин бахъинги лъугьуна, цоцаз рехинги лъугьуна, бегьуларо гьединаб жо, диналъул вацал. Нилъее гӀезе ккола бусурманав чиясе аварагас абурабги, тӀоцебесеб заман, тӀоцебесеб иргаялда Аллагьас Къуръаналда жаниб абураб, кӀиабилеб иргаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абурал: бусурманав чи бусурманав чиясул диналъул вац вуго. Гьев бусурманав чи вукӀиналлъун гӀезе ккола нилъее, гьев вукӀин бусурманав чи, нилъее диналъул вацлъун гьавун вуго Аллагьасги аварагасги гьел чагӀи, гьелъ нилъеца гьезул дагӀба-рагӀа гьабизе бегьуларо гьединабщинаб. МухӀкан нилъеда лъан мекъал рукӀин, гьеб мехалъ нилъеца гьесде аскӀовего ун абула. НасихӀат гьабула берцинан. Так нилъее ккечӀебщинаб жо бицине бегьуларо, диналъул вацал. Ва гьединго ШафигӀил мазгьабалда кӀал кквезе ккола нилъеда моцӀ бихьанани, мисалалъ босанани, Дагъистаналда нилъеда бихьичӀонаниги моцӀ, цоги нилъеда цадахъ бакъ моцӀ баккулеб бакӀал, масала босани. МатӀалигӀал абула гьездеха гӀараб мацӀалда, гьеб бакъ моцӀ цадахъ баккулеб бакӀал, ихтилафул матӀалигӀ, гьеб букӀуна, мисалалъ босанани, нилъер Дагъистангун цадахъ бакъ моцӀ баккулеб бакӀалде дуниялалъул щиб бакӀал кколел, щал ракьал кколел, щал государствоби кколел, щал росаби кколел, городал кколел, гьениб бихьананиги нилъеца кӀал ккола. Кквезе тӀалъула шафигӀиязда аскӀоб. Гьелъ букӀуна нилъер цо дагьаб гьединаб разногласие кколебха. Доба бихьичӀеб мехалъ, цоги бакӀалда бихьана, мисал, Африкалда бихьана, Египеталда бихьана, мисалалъ босанани, моцӀ. Гьелъ Дагъистаналъе гӀей гьабуларо. Гьелъ букӀуна гъоб цинги, Египеталда моцӀ бихьананиги, Дагъистаналъе гьелъ гӀей гьабуларо шафигӀиязда аскӀоб кӀал кквезе. Амма цоги мазгьабаца абулеб буго гӀолин гьебинха. Ва гьединго бералда бихьиха. Бералда бихьиги шартӀ буго шафигӀиязда аскӀоб. Цоги тӀахьазда имам Нававиясги цогияцаги абулеб буго, бераца бихьизе шартӀ букӀинеб, а так, гьагъал бинокль букӀа, цоги гьединал компьютерный препаратал рукӀа, аппаратал рукӀа, аппаратал компьютерный цогидаб жо букӀа, гьединаб жоялдалъун бихьун, моцӀ гьез бихьизе гьабула, конечно, гьез рикӀкӀунаро, шаригӀаталъ босуро шафигӀиязда аскӀоб гьеб жо. Бераца бихьизе ккола. Цоги мазгьабаца абулеб буго, гьеб гӀолин абулелги гӀалимзабиги руго, гьелъ бихьаниги гӀолин абулелги, гьезулги жидерго хӀужабиги, гьезулги жидерго далилалги руго, нилъеца гьениб бицун халат гьабиларо. Гьелъ гьединаб разногласие букӀун, диналъул вацал, гьеб лъайзе ккола нилъеда, жакъа къо жаниб гьеб дагӀба тӀагӀине къварагӀун буго. Гьеб дагӀба-рагӀи тӀагӀине къварагӀун буго, диналъул вацал, цолъун вукӀине нилъ. Жинца жакъа кӀал ккурасдаги, жинца метер кӀал ккурасдаги, нилъеца гӀайибалда чӀвайчӀогун вукӀине. Гьел мекъал ругин, гьел гьадинал ругин, гьел додинал ругин, гӀайибал чӀвайчӀогун вукӀин бокьун бугищ, диналъул вацал, нилъее? Бусурбаца бусурманчиясда расигушин гӀайибал чӀвайчӀогун вукӀине. Нилъеда цо жо лъала бугонани, Нилъеца гӀайибал чӀоларо. Нилъеда лъала гьечӀонани, гьимилъ чӀвачӀал гъол гӀайибал нилъеда. Нилъер цо дир шейх, цогиязулги шейх ккола гьев, рахӀимагьуллагь, Аллагь жинда гурхӀад, ва гьединго Аллагь жинда разилъаяв. Гьесул рагӀабиги гьевги, диналъул вацал, жинда мусулманчиясда тӀасан цо жо абураб мехалъ, квешаб жоха масала босанани, гьес гьесие рачунел гӀузраби. Гьесдасан ругьунлъана чанги нилъер мутагӀилзабиги, гьесда цере цӀалул рукӀаралги гӀузраби, тамахлъи бихьизабун. ГӀузру бачине ккола, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда бусурманчиясе. Жиб ункъабго мазгьабалдаса къватӀиб бахъун кколареб жо бугегӀан заманаялъ гьеб жо. Гьев, нилъеца гӀузруги бачун, живго тезе ккола, рассе гурищин бицинчӀони сурахъалъан. Амма шафигӀияца мугъчӀвай гьабураб хӀадис буго, диналъул вацал, жинда гьадинаб хӀадис буго гьеб. Жиб кьучӀаб хӀадисги буго, Курайбил хӀадисин абула гьелдеха, нужеда рагӀун батананиги, батичӀонанигиха, лъан букӀине Курайбица бицараб хӀадисин абула гьелдеха, Муслим тӀехьалда жаниги жи, Муслимил тӀехьалда жаниги жи бугеб, кьучӀаб хӀадисазул тӀехь буго гьеб. Гьев имам Муслимица кьучӀащина хӀадисал жинда жан ракӀарун бугеб. Гьениб абулеб хӀадис буго, гьале шафигӀияв имамасги, имамзабаца, шафигӀил мазгьабалъул имамзабаца мугъчӀвай гьабун бугеб хӀадис, нилъ ругеб бакӀалда, данде кколеб бакӀалда нилъеда моцӀ бихьизе кколин абураб жо. Цо букӀине кколеб бакъ моцӀ цадахъ баккулеб бакӀалда бихьизе кколин моцӀин абураб жо мугъчӀвай сундасан гьабура гьез, гьале гьаб хӀадисалдасан босар жо буго гьеб. Курайбица абулеб буго, жив Рамазан моцӀалъ вукӀанила Шамалъул ракьалда. Шамалъул ракьалда жив вугеб заманалда жинда моцӀ бихьанила рузман сордоялъ. Рузман сордоялъ Шамалъул ракьалда вугев, Шамалъул ракь Мадиналдаса гӀезегӀан добегӀан бугоха, диналъул вацал. Гьеб Сирия, цинги Иордания, Иракъ, гьединал щинал бакӀал жанив унеб бакӀ. Жакъа Шамалъул ракьин цӀар мутӀлакъ гьадин абулха, общем, Сириялде. Гьенив Шамалъул ракьалда вугеб мехалъ жинда бихьанин абулеб буго гьас, рузман сордоялъ моцӀ бихьанила. Рузман сордоялъ моцӀги бихьун, рузман къоялъ гьаз Шамалда кӀал ккола уже. Гьав цинги вачӀуна кӀал ккурав чи, кӀалги ккун, Мадинаялде. Доб заманалда Мадиналде нилъеда лъала самолеталги рукӀинчӀо, вертолеталги рукӀинчӀо, машинабиги рукӀинчӀо. Чода гъвареналде рекӀун лъанхъун унаан гӀадамал. Халата манзилаб нух. МоцӀисан щола гьав Мадиналде цинги. Доба кӀалги ккун ас рузман къоялъ, моцӀги бихьун рузман сордоялъ, вачӀана ва гъарана вахъана къватӀиве. Мадиналде вахъана къватӀиве. Мадиналде щола гьав моцӀалъул ахиралда уже. Рамазан моцӀалъул ахиралда щола гьав Мадиналде, ахиралда гӀагарлъараб мехалъ. Гьеб мехалъ Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, аварагасул вацгӀал ккола гьав чи, ГӀабдуллагь ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу. Гьав вуго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул вацгӀал. ГӀемераб гӀелму жинца нахъе тарав чи ккола гьав нилъее, диналъул вацал. ГӀемераб гӀелму. Гьас гьикъула гьасде, аварагасул вацгӀалас ГӀабдуллагь ибну ГӀаббасизе гьикъулеб буго Курайбиде. Нужеда моцӀ кидайила бихьараб Шамалда? Курайбица абулеб буго, жинда моцӀ бихьанила рузман сордоялъ. Ибну ГӀаббасица гьикъулеб буго, аварагас вацгӀалас гьикъулеб буго, тӀадги вуссун цӀисанго. Дуда бихьанищ дила гьеб, дуда лично? Ос абулеб буго Курайбица, жиндаги бихьана. Гьединго цоги гӀадамаздаги бихьана. Ва гьединго кӀалалги ккуна жидеца. Гьел гӀадамацаги Шамалъул халкъалъги кӀалал ккуна, МугӀавиятицаги кӀал ккуна. МугӀавия гьенив Шамалда вукӀарав хан. Гьесги бусурбабазул. Гьесги кӀал ккуна. СахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гьесги кӀал ккуна. Гьев ханасги кӀал ккуна, халкъалъги кӀал ккуна, жинцаги кӀал ккуна, жидеда киназего гьеб моцӀ бихьана. Гьединан нугӀлъи гьабула Курайбица аварагас вацгӀаласе рузман сордоялъ жидеда моцӀ бихьанин. Цинги Ибну ГӀаббасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас вацгӀалас, жодода гьеб бихьанилаха субботаялъул сордоялъ. Гьелъ жидеца кӀалги кквезе бугилан лъеберго тӀубайзегӀан. Ай, лъеберго гӀезегӀан абун, гьес абула, кӀал кквезе бугин Рамазан моцӀалъул. Яги жодода моцӀ бихьизегӀан. Аварагас, вацал, гьедин абула. Жодода бихьичӀо рузман сордоялъе моцӀ, жидеда бихьана субботаялъул сордоялъ моцӀ, гьелъ жидеца Рамазан моцӀалъулъ эбергун тӀубазабизе буго, яги моцӀ бихьун биччайзе буго. Гьебмехалъ абула ккурайбица гӀажаиблъи абун, жакъа нилъецаго гӀадинха, масала, босани цо-цо. Дуе нужее гӀоларищдила, яги дуе гӀоларищдила, аварагас вацгӀаласде абулеб буго ккурайбица, дуе гӀоларебищдила моцӀ бихьи МугӀавиятидаги гьес кӀал кквейги. МугӀавиятидги бихьана гьеб моцӀ, гьес кӀалги ккуна, жододаги бихьана, жодос кӀалги ккуна, гьесул амруялдалъун. Гьеб Шамалда бихьараб гьеб моцӀ дуе гӀоларебищдила гьаниб кӀал кквезеги, кӀал биччайзегиха. Ибну ГӀаббасица абуна, радияллагьу гӀангьу, гӀоларин. Жодода аварагас амру гьабунила кӀал кквейила моцӀ бихьун, кӀал биччайила моцӀ бихьун. Нага бихьичӀон моцӀ, нага кӀал жо рукӀун, тӀубайзабейин 30 ШагӀбаналъул, яги 30 моцӀ бихьичӀонани, тӀубайзабейин Рамазаналъулги. Рамазан моцӀалъул 30 яги гӀезе гьабула, 30-ги тӀубайзабула, диналъул вацал, Рамазан моцӀалъул ахиралда гьединан моцӀ бихьичӀонани нилъеда, яги нилъеда цадахъ ругел чагӀазул бакӀалда. Гьеб буго хӀадис, нилъер шафигӀияца, имамзабаца жинда мугъчӀвай гьабун бугеб, гьеб моцӀ бихьизе кколин абун, нилъеда яги нилъер цадахъ цо бакӀалда бакъ моцӀ баккулеб пачалихъазда моцӀ бихьизе кколин абураб. Гьелъ гьединаб хилаф буго шаригӀаталда жаниб. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца абизе бегьуларо, шафигӀиял нилъги рукӀун, щайин гъо нилъер нахъ рилълъанхъуларел, гъозда нахъ щайин рилълъанхъуларел, гьебги нилъее къваригӀараб жо гуро. Ихтияр буго инсанасул гъоса нахъ вилълъанхъизеги, бокьарав ункъавго имамасда нахъ вилълъанхъизе ихтияр буго чиясе. Гьеб шаригӀаталъ ихтияр бахъараб жо гуро гьесухъ жинда лъалал бугегӀан заманаялъ. Ва гьелъ, диналъул вацал, амма лъикӀаб буго нилъее Дагъистаналъул халкъалъе, нилъее лъан букӀине ккола, рикьалаби гьаричӀого цадахъ ругонани, ХӀанафи мазгьаб букӀа, Маликил мазгьаб букӀа, ШафигӀиясул мазгьаб букӀа, АхӀмадил мазгьаб букӀа, кинаб мазгьабалда рекъон хӀукму гьабун батананиги Дагъистаналда кӀал кквезе, Дагъистаналда кӀал биччайзе, нилъер тӀад бугеб идараялъ, муфтияталъ, гьенисан тӀасан кинаб указание бачӀун бугеб, гьениб тарал чагӀи руго, диналъул вацал, гьелъие. Нилъеда ккоге гьениб тарал чагӀи гьечӀин. Нилъер чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби Дагъистаналда ругел жакъа къоялъ ракӀаризеги ракӀарун, гьениб гьез гьабула къотӀи-къай, гьенив гьез вищарав чиги вуго, гьелъухъ балагьизеги, гьелъул хӀукму цӀехезеги кинаб жо гьабизе. Гьелъ нилъее лъикӀаб букӀуна, гьез чӀезабураб жоялда рекъон гьабунани нилъеца гьеб, диналъул вацал, цолъун рукӀине, цадахъ рукӀине, жакъа нилъер Дагъистаналда билълъанхъулеб жо, гьаб ахӀи-хӀурги, гьаб кӀалъайги, гьеб Рамазан моцӀалда хурхараб, гьеб гӀарабазул букӀунеб жоцин гуро, диналъул вацал, гӀарабал тӀаде релълъанхъула нилъеда гьединаб жо рагӀараб мехалъ. Гьеб рикьалабиги гьеб жоги рагӀараб мехалъ. Гьел, диналъул вацал, жодор идараялъ абураб, жодор муфтияталъ абураб нахъе рилълъанхъула гьелда лъугӀана. Гьединан рукӀине ккола нилъги, диналъул вацал, гьеб масъалалда жанир. Гьеб масъала гьединаб жо буго, рикьалаби ккола, рихьула руго нилъеда гьелда жанир, жив-жив чияс жинди-жиндир напсалъе бокьараб жо гьабунани. Бегьуларо, диналъул вацал, жив витӀарав вугонаниги, балагьизе ккола обществоялда жанир, обществоялда жанир жив витӀаравги вукӀун ватӀа вахъула вугонани, жиндалъун рикьалаби ккола ругон, гьеб жо бегьуларо, тезе ккола гьединаб жо гьабизе, хӀарамаб жо гьечӀебгӀан заманаялъ. Ва гьедин тӀадаб жо, махӀну хӀарамаб жоха. Ва гьединго, диналъул вацал, нилъеда лъайзе ккола цогиги. Гъоб кӀал биччаялъул нилъеца бицараб, мун, мисалалъе босана, нилъ ругонани жакъа гьаб пачалихъал Дагъистаналда, гьаниса роржун цогидаб бакӀалъе анани нилъ, гьеб мехалъ нилъеда лъайзе ккола, гьезул 29-ги гӀун, гьезда моцӀги бихьун, бакӀалъ кӀал гьез биччанани, нилъеца кӀал биччазе ккола гьедин бакӀалъ роржун араб мехалъ, цинги нилъер 28 гурун гӀун гьечӀонаниги, гьезда моцӀги бихьун гьез кӀал биччал бугеб мехалъ. Амма нилъеца бицанаха, гӀидалъул къоялъ кӀал кквезе бегьуларо гьеб бакӀалда, метерсеб къоялъ кӀал бецӀизе ккола дурго, цо кӀал, ай, 29 букӀун моцӀалъул, яги 30 букӀун моцӀ бихьичӀонани. ГьедагӀанцин нилъеда бихьулаха шаригӀаталъ гьабун бугеб жо цолъиялъе гӀоло, бусурбаби цо рукӀине. Нилъеда бихьула 28-ги ккун кӀал биччайин абулеб буго шаригӀаталъ нилъеда, мун воржараб бакӀалда, мун араб бакӀалда моцӀги бихьунел чагӀаца гӀидалъул къо гьабун батанани, гьезул 29-ги гӀун, дур 28-ги гӀун гурони, 28 гурун гӀун гьечӀонаниги, дуца кӀал биччайзе тӀад гьабулеб буго. Гьеб къоялъ кӀал кквезе хӀарамабги буго дуе, гьеб бакӀалда кӀалги биччайзе ккола дуца, гьезда цадахъ гӀидги гьабулеб дуца, метерсеб къоялъ кӀалги бецӀулеб дуца, дурго 29-абе цо. ГьедагӀанги шаригӀаталъ, диналъул вацал, цолъиялде бачараб жо буго, гӀалимзабаца бегьуларо, нилъеца гьелда жанир рикьалаби гьаризе бегьулелъун батани, диналъул вацал, нилъеца лъалареб жоги бицун гьеб жанир кӀалъаге, нилъеца кӀал къван те, календаралда рекъонги, гъоцо жоялда рекъонги гьабулеб жо букӀунаро, диналъул вацал. КӀал фарз буго Аллагьас тӀад лъураб, календаралда рекъон кколебги, календаралда рекъон биччалеб жоги букӀунаро кӀал. Аллагьасда цебе жаваб кьезе ккола нилъеца гьеб жоялъул. Гьеб суннатаб гӀамал гурелъул, гьеб фарз буго Аллагьас нилъеда гӀаламалда тӀад лъун бугеб. Календаралда хъвараб цифралда рекъон кӀал кколеб жо букӀунаро, аварагасул хӀадис бугеб, гӀалайгьиссалату вассалам. КӀал кквезе, нилъее биччайзеги, кӀал кквезеги моцӀалда балагьун букӀунин абураб, бихьичӀони гурони лъеберго гӀезамун букӀунарин абураб, календаралда борцунаро, диналъул вацал, нилъ гуккизе рукӀунги гьединаб жоялъ. Гьеб хӀисаб гӀелму, диналъул вацал, гьеб гӀалимзабаца бегьизабураб жо гьечӀо, руго бегьизабуралги, гьев лъалев чиясе гьесда нахъвилълъанхъизе жо бугев лъалев чи, яги гьев лъалев чияс нахъвилълъанхъизе бегьулев цоги чи гьесда божулев. Гьеб халкъалъего бугеб жо гуро. Гьеб халкъалъего фатва бокьулеб жоги гуро, календарги гьеб хӀисабги, диналъул вацал. Календаралда вообще божулеб жо букӀунаро, календар буго, диналъул вацал, мисалалъе босани жакъа, нилъеца пример бачина гьадинаб. Жакъа гьале нилъеца абила, жакъа сордоялъ къасе моцӀ цӀилъанин сагӀат 2-ялда. 2-ялда моцӀ цӀилъанани, гьеб бакӀалдасан байбихьун гьез хъвала календаралда тӀоцебесеб къойин абун. Гьел моцӀ бихьиялъухъ бихьизе бугищ гьечӀищ балагьуаро, диналъул вацал, гьеб жо лъан букӀине ккола нилъеда. МоцӀ цӀилъанищ, новолуние букӀана, гьез уже хъвала тӀоцебесеб числоин календаралда. СагӀат 7-ялда радал, сагӀат 7-ялда, 8-ялда моцӀ цӀилъана, гьез гьеб бакӀалъан хъвала тӀоцебесеб сордо бугин уже. ТӀоцебесеб къо бугин календаралда. Гьелъ календар кин босулеб, диналъул вацал, моцӀ хал гьабун хъвалеб жо гуро гьеб. МоцӀалъухъ балагьун хъвалеб жо гуро гьеб. Гьелъ гьедин жо бицунги, диналъул вацал, лъалареб жо нилъедаго цӀунун рукӀине ккола. Нилъеда имамас абурабги, дибирзабацаги абураб вагӀзаялда, кӀал кквейинги биччайинги гьез абурал нахъе рилълъанхъун ругонани, гьеб бигьаяб буго. Аллагьасда цеве жаваб кьезеги нилъеца бицунеб жалго тун, нилъерго кӀалазулги кирабиги хвезе гьаричӀогун, гьеб бициналдалъун нилъер кӀалалъул кирабиги хваревлъи лъай, диналъул вацал, ва къи-къечев гуреб цогидаб пайда гьечӀогун хутӀулевлъи кӀалалдаса. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас цӀунеги гьеб шайтӀаналдасаги, гьеб нафсалдасаги нилъ, нилъерго эгоялдасаги Аллагьас цӀунеги нилъ гьединаб щвен жо бициналдаса. Аллагьас рикӀкӀад гьареги, Аллагьас нилъ цолъизе гьареги, диналъул вацал, ахирги цояде рачӀин гьареги нилъераб Дагъистаналъул халкъ, жамагӀат Аллагьас. Аллагьас нилъеда хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизе гьабеги, гьелда нахърилълъанхъизе тавфикъ кьеги нилъее, диналъул вацал. Аллагьас нилъ киналниги батӀулаб жоялдаса рикӀкӀадги гьареги. Аллагьас нилъ киналго, диналъул вацал ва яцал, алжаналда жани Аллагьас аварагун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам, данделъизе хъванги батаги, гьеб данделъулеб гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб дуниялалъул рокъоб. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.